Ai wrestling ta bang wrestling ta pung hang la da, ai de ni individual ramme kan tabe pung. Ni tile be. Pakbe, zai aige bui pei kaube, zai individual ramme tile be, aige ni wrestling. Wrestling tabe pung ni ni. Aipau wrestling ta pung anui hang la da, aipau pung ni. Ai wrestling tau da, chipau ga pi anui hang la da. Ai wrestling pi hang gu, support gu ram do. Ai individual tau gu pung na. Ai wrestling de pung. Chalo. Zeme lei ze, hezat akat chang ze, Government of India ge, Nagaland ge, state chum, Assam ge, Manipur ge, anui kelungbe government ne lei zu chi ai ze bam lung ge. Keu ne ze, anui Zeme, mi zanme du, mi runne, mi katei, strengthen tew ra. Anui Zeme, unity bam lu, peta tew leine ge, mâ leine ge, anui ntua su ra. Chize de kau ne ntua su ra lu na. An tha ma bai. Kedame. Hekuibe pame. Hekuibe pame. One, two, three, group ke. Four, five, six, group ke. One, zero, one, three, three. Group one. Five. Na, sangbe kai. Ai. Heribe, Helungchon, Indube. Ni, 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 ni. Party maka puni ang puni kau lo. Heribe, Heribe, Helungchon. Time keeper hangna. Aloysius. Nang hangna zale. Time keeper nine zang le. Ita lam nai. Tu, Pawang Krabtai, Hairibe versus Helungchung. Hairibe chai, paikang kegiebe da. Na Helungchungbe chai, paikang kenzaibe da. Ramji. Ramji rana. Asami lo lo so Ramji be rang kai. Yo, Asami ra. Ti la ti mi ra la pe ti na. Just talk to English. Ramji rang, Ramji rang mai. Sami so. Kai la ti wang de nung be la. Ramji rang e blo. Sampungbe bechai, Bisonpui kamme. Yes. Sampungbe pame, Bisonpui kamme. Na Helungchung Marcus, Ziemnuime. Yes. Sampung bechai, Tatpaikang red ribbon da, na Helungchung bechai, blue ribbon da. Sampung bechai, Buisampui kai ze, poi tu pei da, na Helungchung chai, anui Ziemni miki ze, poi tu pei da, ma sang te lu. Nda tar ngau la ze bam na. I tu bam ra, i tu lai la ba tu la. I tu na ken ne ni. Mister Sampungbe, Paikang kegiebe ne, keraibe i kelu tei lu da. Buisampui kam, Sampungbe, pame. Lu Sampungbe ma, Hairuibe, Hairuibe pame, pabe chai Pumram, Pumram, chi, anui form ni ze kerlibe ge lungpa rang mai da. Come, come. Pumram versus Ziemni. Ai, Pumram pei, Hairuibe ne winner di da. Next, program chai, Chirepeu, Hegui, na Sampungbe, pame. Chu polai kebam chai. Sampungbe, pame, Buisampui kam, na, Chirebe, Hegui, Kepeuzang Peren. Paikang kegiebe chai, Buisampui kam da, Paikang kenzaibe chai, Kepeuzang Peren. Raibe. Chirepeu. Chirepeu. Kepeuzang Peren, ame, i, butin da. First round. Tu second round, photo lai bam da. Next, Indube benai, Hairuibe, nai ran tei leben tei de. Gubuan ge. Chirepeu, Hegui, ame, bina i kelu tei da. Indupeu bechai, Pakendung. Kendung Village. Ma Purebe Bichai, Pumram Village. Ndupeu, Kendung Village. Paikang kegibe de, Ndupeu da, na paikang blue be de. Purebe, pame. Pumram Village. Next, Surepei benai Ndumrai. Nai dan tei le benu chai ze, Surepei benai Ndumrai. Ndumrai, tai anui Zeliang Wrestling Champion da. Ndumrai tai, mpaime da. Ndupeu, Kendung hangme i kelu tew da. Chubu chai, Ndumrai, na, Surepeu. Ndumrai, Ndumrai bechai mpaime da. Na Surepeu bechai Kepeuzang Peren. Ndumrai anui Zeliang Wrestling Champion da, pau. Ani pe mar. Tau lu. Ot pek lo ko, indu pe pi te li ne. Wala ke da noi, tei sui da lu. Ground jaga te poi da. Next, Kelungchung versus Indube. Indube. Paikang kegibe de, Surepeu Kepeuzang Peren da, pa de anui Zeliang Wrestling ni ze pa de, runners up ngau kecheume da. Na paikang blue kenzaibe de chai, Nlemrai, Mpai Mpei, pa be cha anui Zeliang Wrestling Champion da. Na pa International Hornbill Festival ni de ma ge bam pa third ngau da. Open Wrestling. Judge me du ni PLR selu. Champion na bui da zu. Final gu an cheu hi da tuang nai. Ngome, ngome. Kau mere, hangge kau mere. Kau mere, continue. Ani he, ani tang, ani. Tung re ya. Time up. Hangge kau mere. Tei mi te ni da ma. Kemeno le te lu. Pai kang kegiebe, sure peu. Kepeu zang. Na, pai kang kenzaibe, Lumrai. Mpai. Mpai village. Champion nai runners up dang nan dang. Tei tei mi nia nai. Hello. Acha. Mana two times winner maga declare la le noi. In every bout. First bout tang da, second bout ti bam da. Che two times winner maga. Time up. Rai. Blue, Paikang blue pe ne i kelu te lu da. Second bout. Second bout te rai. Nta ke lu, nta ke lu. 2 minutes nta ke ra da. Next, Kindupeu na Helungchung. Kindupeu. 1 minute pass. Lemrai, Mpai, blue, Paikang ba pe ne i kelu te lu da. So next, Ndupeu, Keriu versus Helungchung. Lemrai, Mpai. Paikang kegibe chai, Lemrai. Na, Paikang kenzaibe chai, Sampungbe. Amen. Red Paikang, Lemrai, Mpai, nang i ke da, first bout. Chi lei ra, mai ge te ra. Lungbe ne, but kena de i kelu te da. Judges tik kebame dung. Nzei la pe chai, Bendrabai da. Paudubang hoi chai, Zienami da, na heloi hau, Zienami. First bout, Lumrai. Paikang kegibe ne, i lu da. First bout, Lumrai ne i kelu te lu da. 1 minute pass. Bout, red belt, ane i kelu te da. Champion goes to Lumrai, Mpai village. Thank you. Champion goes to Lumrai. Hey, judges me dung.